Зындгонд куыд у, афтӕмӕй абон у фысджыты ӕппӕтдунеон бон. Уымӕ гӕсгӕ мах дӕр абон нӕ студимӕ ӕрбакодтам уазджытӕ. Уыдон сты Цӕгат Ирыстоны фысджыты цӕдисы сӕрдар, адӕмон фыссӕг Агънаты Гӕстӕн ӕмӕ поэтессӕ, тӕлмацгӕнӕг Баситы Зӕлинӕ. Уе зӕр хорз! Гӕстӕн, фысджыты цӕдисы куыст йӕ куыд арӕзт цӕуы, уый тыххӕй ма нын радзур. Фыццаджыдӕр мӕ цы зӕгъын фӕнды, мӕнӕ куы зонӕм, афтӕмӕй у ӕппӕтдунеон бӕрӕгбон, ома фысджыты ӕппӕтдунеон бӕрӕгбон. Ӕмӕ ӕцӕг литературӕ, куы фӕрӕстмӕ уа литературӕ, уӕд ын арӕнтӕ нӕй. Уӕд иу бӕстӕйӕ, иу адӕмӕй иннӕ адӕммӕ цӕуы ӕмӕ цӕуы. Цӕуы ӕнусты сӕрты, цӕуы денджызы сӕрты, океанты сӕрты. Мӕ ма хъуыды кӕнӕм, мах мӕнӕ Ирыстоны зонӕм Толстойы, Достоевскийы, Чеховы, зонӕм Шекспиры, Меримейы, Мапасаны, Байроны, мӕ бирӕ кӕйдӕрты. Ома, цӕмӕн зӕгъын уый? Фыст фӕрӕстмӕ, уӕд цыфӕнды зӕрдӕмӕ дӕр ссары фӕндаг. Ӕмӕ абон мах иумӕ стӕм ӕцӕгӕйдӕр ӕвдисӕн. Фыссӕг у йӕ адӕмы тырысахӕссӕг. Фыссӕг у адӕмы хъӕлӕс. Фыссӕг у раздзӕуӕг. Уый ӕдзухдӕр афтӕ уыди, ныр дӕр афтӕ у, стӕй афтӕ уыдзӕни. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕстӕджытӕ ивынц, ӕмӕ мах не ппӕт дӕр тӕккӕ зонӕм, чиныг цы уавӕры ис, уый. Хъыгагӕн, ног техникӕ ӕрбабырста ӕмӕ иуварс сӕппары чиныджы, фӕлӕ уый рӕстӕгмӕ уыдзӕни. Фӕлӕ уый рӕстӕгмӕ чиныг та уӕддӕр йӕ бынаты ссардзӕни. Уый тыххӕй ма чиныг у адӕймаг, адӕм хуыздӕрӕй цы сфӕлдыстой, йӕ уый. Мӕ уымӕн фесӕфӕн нӕй. Уый цӕры ӕмӕ цӕрдзӕни. Гӕстӕн, ныртӕккӕ Ирыстоны курдиатджын фысджыты тыххӕй ма нын бӕлвырддӕр радзур. Махмӕ ис бирӕ хорз курдиатджын поэттӕ, прозаиктӕ, фысджытӕ. Уыдонӕй алчидӕр архайы нӕ литературӕйы, йӕ бон куыд у, йӕ курдиат куыд амоны, афтӕ. Ӕмӕ уадзынц сӕ чингуытӕ, чингуыты кӕсынц адӕм. Ӕз номӕй-номмӕ барӕй нӕ дзурын, уый тыххӕй мӕ бирӕ сты. Стӕй мӕ чидӕр куы ферох уа, уӕд аив нӕ уыдзӕни. Фӕлӕ махмӕ ис бирӕ курдиатджын поэттӕ, бирӕ курдиатджын фысджытӕ, адӕм сӕ зонынц, уыдонӕн сӕ чингуытӕ адӕм зӕрдӕты фӕндаг ссардтой, кӕсынц сӕ ӕмӕ сӕ кӕсдзысты. Гӕстӕн фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны литературӕйы, уыдонмӕ цы цӕстӕнгас дарут, семӕ цавӕр куыст цӕуы? Йе зӕгъӕм, мӕнӕ мӕн куы сывзӕрстой, стӕй ног правлени, уӕд нӕ сӕйрагдӕр хӕстӕй иу скодтам йӕ уый, цӕмӕй ног фӕлтӕр, ӕргом фӕлтӕр фӕхӕстӕгдӕр кӕнӕм нӕ фысджыты цӕдисмӕ. Хъыгагӕн, фысджыты цӕдис ис йӕ кары чи бацыди, ӕстӕ кӕуыл рацыди, ахӕм къорди наутӕ бирӕ. Мах бацархайдтам ӕмӕ архайӕм, цӕмӕй ӕрыгон фӕлтӕры ӕрбахӕстӕг кӕнӕм нӕ фысцӕдисмӕ, цӕмӕй уыдон ӕрлӕууой литературӕйы фӕндагыл. Уый тыххӕй ӕмӕ фӕлтӕр фӕлтӕры куы нӕ ива, уӕд мӕгуырӕй мӕгуырмӕ цӕуӕм. Мах та хъуамӕ хъӕздыгӕй хъӕздыгдӕр кӕнӕм. Ӕмӕ фӕстаг рӕстӕджы райстам мах цалдӕр адӕймаджы фысцӕдисмӕ. Уыдонӕй иу мӕ фарсмӕ бады Баситы Зӕлинӕ, Дудайты Чермен, Бететы Фатимӕ, Геккиты Сослан, Габолаты Зауырбег, Гасанты Валерик. Ерзы хеудон райстам цыбыр рӕстӕгмӕ. Уый тыххӕй мӕ куы зӕгъын, мах ныхӕстӕй иу скодтам йӕ уый, цӕмӕй ӕрыгон фӕлтӕры бахӕстӕг кӕнӕм. Мӕ мӕн ӕвӕццӕгӕн Зӕлинӕ йӕхӕдӕг зоны, куыд архайӕм. Махмӕ сӕрмагондӕй секси ӕрыгӕтты секци. Мӕ цы ном ӕвзарӕм сӕ уацмысты, сӕ фыстыты. Уыцы секцийӕн хорз разамынд дӕтты фӕлтӕрджын поэт, Петракаты Къостайы номыл премийы лауреат Касаты Батрадз. Уымӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ уым ныхас ӕрцӕуы фӕсивӕды уацмыстыл, се сфӕлдыстадыл. Стӕй махӕн хорз бастдзинӕдтӕ ис нӕ телеуынадтимӕ, Ирыстон Осетиимӕ, Аланимӕ ӕмӕ иннӕтимӕ. Ӕмӕ кодтам журнал «Поэзийы» еум ӕмӕ-иу ӕнӕмӕнгӕй уыцы тележурналы иу фарс уыди ӕрыгӕтты иу ӕрбахуыдтам ӕнӕмӕнгӕй, мӕн хӕс цыдис се сфӕлдыстадыл, сӕ поэзийыл, куыд кусынц, цӕуыл кусынц, архайынц. Афтӕ алы хъуыддаджы дӕр мах архайӕм, цӕмӕй ӕрыгӕтты ӕрбахӕстӕг кӕнӕм, цӕмӕй ӕрыгӕттӕ литературӕйы фӕндагыл ӕрлӕууой. Цӕмӕн? Литературӕ у ӕрмӕст Чингуытӕ ӕмӕ уый нӕ, фӕлӕ ӕвзагхӕссӕг. Ӕвзаг чи фидардӕр кӕны ӕмӕ йӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ чи дӕтты, уый у литературӕ, поэзи, прозӕ ӕмӕ уыдон кӕрӕдзиуыл баст сты. Ӕмӕ хъыгагӕн ныртӕккӕ, зӕгъӕм ӕргом, чидӕртӕ йӕ та бирӕтӕ фылдӕр фыссынц уырыссагау. Ӕмӕ йын хорз у. Фӕлӕ мах фыццаджыдӕр хъӕуы хъуамӕ не взаг ма фесафӕм, не взагыл архайӕм, цӕмӕй рӕза, цӕра, ӕмӕ уый тыххӕй та мах хъӕуы ӕргом фӕлтӕр. Мӕнӕ бон куыд у, афтӕ семӕ кусӕм, хӕстӕгӕй-хӕстӕгдӕр сӕ кӕнӕм, уымӕн мӕнӕ ӕвӕццӕгӕн Зӕлинӕ йӕхӕдӕг зӕгъдзӕн ныртӕккӕ фысдзӕнис ӕрыгӕттимӕ куыд кусы, уый тыххӕй. Уӕдӕ адӕм астӕу афтӕ цӕмӕ фӕдзурынц ног фӕлтӕр нӕй, ног фысджытӕ нӕй, афтӕ Ӕмӕ сӕ мӕнӕ ӕз куы ранымадтон, уыдонӕй бирӕтӕн чингуытӕ дӕр рацыди. Зӕлинӕйӕн рацыди цалдӕр чиныджы, ӕртӕ цыппар чиныджы, Гасанты Валерикӕн цыппар чиныджы, иннӕтӕн дӕр рацыди Дудайты Черменӕн, Гасан Геккиты Сосланӕн дӕр рацӕудзӕн тагъд. Мах архайӕм, цӕмӕй ис нӕм, ис нӕм ӕрыгон фӕлтӕр, афтӕ ма нӕй нӕм, зӕгъгӕ. Айхай дӕр бӕргӕ куы-иу ныккуыпп кӕниккой ӕвваст ӕмӕ-иу зӕгъӕм Пушкинтӕ куы суаиккой науд Къостатӕ, фӕлӕ афтӕ нӕ вӕййы. Хуыцауӕн табу, цы ис хорз, ӕмӕ-иу ног хъуамӕ архайӕм. Зӕлинӕ, дӕхимӕ кӕд банкъардтай фыссӕджы хъару? Цӕмӕй афтӕ мӕнӕ бон зӕгъон, йе та ӕз афтӕ мӕ бон нӕу. Ӕвӕццӕгӕн, уыцы цардвӕндаг ӕвзӕрст вӕййы кӕмдӕр уӕларвон бӕрзӕндты. Ӕмӕ рагӕй-рӕгмӕ дӕр ӕз поэзимӕ мӕ зӕрдӕ тынг хӕстӕг уыди, мӕ йӕ бирӕ уарзтон, мӕ-иу арӕх кастӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди, хӕрз саби ма куы уыдтӕн, уӕд Расул Гамзатовы поэмӕтӕ ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ бон афтӕ зӕгъын у, мӕнӕн ме сфӕлдыстадон фӕндаг уымӕй райдыдта. Кӕддӕр мын мӕ мады фыд балӕвар кодта чиныг Расул Гамзатов, мӕ уыдон куы бакастӕн, уӕд афтӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, ӕвӕццӕгӕн, уӕд уже куыддӕр мӕ баллисттӕ аздӕхтысты, зонгӕ дӕр ӕй нӕма кодтон, мӕхӕдӕг дӕр искуы фысдзынӕн. Фӕлӕ уӕд мӕ хъуыдыйы равзӕрди, зӕгъгӕ, цы хорз уыдаид стыр искуы ахӕм диссаджы рӕнхъытӕ мӕ бон ныффыссын куы уаид, цӕмӕй мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ куыд цӕуынц, афтӕ адӕмы зӕрдӕмӕ искуы бахъарой. Зӕлинӕ, куыд зонын, афтӕмӕй де ргом ӕздахыс тӕлмац кӕнынмӕ. Тӕлмацтӕ кӕнын райдыдтон, зӕгъын, афтӕ иу дыууӕ азы размӕ. Тӕлмацтӕ та райдыдтой мӕнӕ коронавирусы рӕстӕг. Ахӕм ӕппӕтуӕрӕсеон акци уыди. Уӕрӕсейы гимн мадӕлон ӕвзагыл. Ӕмӕ мӕм ӕрбадзырдтой, мӕ дам, ма йӕ ратӕлмац кӕн, уыцы, цӕмӕй уыцы акци сӕххӕст уа. Мӕ ратӕлмац кодтон, уый фӕстӕ уыди тӕлмац Уӕлахизы бон, День Победы, уый фӕстӕ Майский вальс, На безымянной высоте, Я люблю тебя, Россия, Катюша ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ныр та мӕнӕ иу ӕртӕ къуыри размӕ мӕ куыст фӕци Лермонтовы поэмӕ Демоныл тӕлмацыл. Ирон театрӕй ӕвӕрдзысты апрелы мӕйы, мӕнмӕ гӕсгӕ, хъуамӕ сӕм Мӕскуыйӕ ссӕуа хуынд режиссер ӕмӕ ахӕм заказ скодтой, цӕмӕй ратӕлмац кӕнон. Лермонтовы тӕлмац кӕнын у тынг зын. Тыххӕй ма уый у Лермонтов, ма йӕ арӕзт дӕр, поэмӕйы арӕзт дӕр ахӕм зынарӕзт у. Ӕмӕ Чи мбары, тӕлмац-иу ноджыдӕр ма аивадон тӕлмац, уый, ӕвӕццӕгӕн, зоны, тӕлмацтӕ куыд зын кӕнӕн у, цас закъӕттӕ дзы и, уым рифмӕ дӕр, ритмикӕ дӕр, хъуыды дӕр ныууадзын хъӕуы, йӕ певучесть, бирӕ цыдӕртӕ дзы и. Стӕй дӕ Зӕлинӕ, ӕвӕццӕгӕн, Лермонтовы сфӕлдыстад цӕуылдӕрты ахуыр кӕны куыд ӕргом поэт. Дзурыс. Ӕнӕмӕнгӕй афтӕ уыдзӕни. Ахуыр дӕр кӕны, стӕй ӕз зӕгъын ис мӕ Лермонтовмӕ, цыма мӕнӕ ног цӕстӕй бакастӕн. Уый у гений, ӕндӕр зӕгъын нӕй, ахӕм рӕнхъытӕ дзы ис, ӕмӕ афтӕ адӕймаг хъуыды кодта, йе уыцы зӕххон адӕймагӕн ахӕм диссаджы рӕнхъытӕ йӕ сӕрмӕ куыд ӕрцыдысты, кӕд йӕм уӕларвон цӕхӕрӕй нӕ хӕццӕ кӕны, уӕд кодта. Ма уый уыди диссаджы поэт, ма фылдӕр куы фӕцардаид гӕстӕн, уӕд бирӕ, бирӕ цыдӕртӕ. Скодтаид. Ӕмӕ мӕнӕ афтӕ рауади ӕмӕ мӕм абон ӕрбадзырдтой Миннацӕй ӕмӕ хъуамӕ семӕ договор скӕнӕм Фирдоусийы. Ӕцӕгӕн фехъуыстат, нӕ Фирдоусийы тӕлмацыл кусын Шахнамейы цалдӕр хайыл. Ӕмӕ ивгъуыд аз тӕлмацгонд ӕрцыди йӕ фыццаг хай «Сказание Рустами Сухраби». Ацы аз та Соиксиимӕ хъуамӕ ахӕм договор бакӕнӕм иумӕ, ӕмӕ ацы аз уыдзӕни дыккаг хай тӕлмацгонд «Сказание Рустами». Иннӕ аз та нӕ хъуыды ис ӕртыккаг хай «Сказание Асиявыш». Ӕмӕ йӕ фӕстӕ та хъуамӕ ӕртӕ хай дӕр иумӕ иу чиныгӕй рацӕуой, ӕмӕ ууыл дарддӕр мӕ куыст сфӕлдыстадон куыст ууыл уыдзӕни. Уый у зын куыст, фӕлӕ у ӕхсызгон куыст уый тыххӕй ма Фирдоуси, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, вершина восточной поэзии. Тынг хорз. Ма бахарх зӕгъынмӕ хъавын Зӕлинӕ, фӕлӕ уыцы рӕстӕг дӕхӕдӕг поэт кӕй дӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ кӕй фыссыс, урок кӕнын нӕ хъӕуы. Урок кӕнын нӕ хъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕмдзӕвгӕтӕ кӕй фыссын, мӕхӕдӕг кӕй ӕмбарын, циу ӕмдзӕвгӕ, уый дӕр ацы куысты тынг вазыгджын бынат ахсы. Уый тыххӕй мӕ цӕмӕй тӕлмац кӕнай, уый ӕвӕццӕгӕн ӕз афтӕ хъуыды кӕнын. Ӕвӕццӕгӕн, чи зоны, мемӕ чидӕр разы нӕ уыдзӕни, фӕлӕ хъуамӕ дӕхӕдӕг дӕр зонай ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын. Ӕз ӕй зонын, тынг ахсджиагӕй кусут иннӕ республикӕтимӕ. Куыд у уыцы хабар? Фысджыты цӕдисӕн нӕ куыст бирӕ къабазджын у. Зӕгъӕм, юбилейтӕ чи нал ис, нӕ классиктӕ, уыдонӕн, ӕгас чи уыдонӕн ӕдзухдӕр сын мах аразӕм юбилейтӕ. Зӕгъынц секциты куыст, куыст ӕрыгӕттимӕ, фембӕлдтӕ скъоладзаутимӕ, студенттимӕ, адӕмимӕ, уыцы хъуыддӕгтӕ. Уый дӕр тынг ахсджиаг куыст у, мӕнмӕ гӕсгӕ. Цы фарстайы фӕрсыс, фӕрсыс ома сыхаг фысджыты цӕдистимӕ куыст куыд цӕуы, зӕгъгӕ, уӕд ӕй мӕ бон зӕгъын у, архайӕм, стӕй нын ис хорз ахастдзинӕдтӕ Кӕсӕг-Балхъары фысцӕдисимӕ, Цӕцӕны фысцӕдисимӕ, Дагестаны фысцӕдисимӕ. Бирӕ хатты сӕмбӕлдыстӕм уым дӕр, ам дӕр. Мах сӕр бахонӕм исты фембӕлдтӕ нӕм куы вӕййы, исты хъуыддӕгтӕ нӕм куы вӕййы, уӕд мах сын суанг ма сӕрмагондӕй афтӕ дӕр скӕнӕм, ӕмӕ сын саразӕм ам сфӕлдыстадон фембӕлдтӕ. нӕ сыхаг республикӕты фысджытӕн. Уый нӕ кӕны кӕрӕдзимӕ ноджы хӕстӕгдӕр. Фысджытӕ, аивады кусджытӕ хъуамӕ адӕмы кӕрӕдзиуыл бӕттой, хъуамӕ сӕ кӕрӕдзимӕ хӕстӕгдӕр кӕной. Ардаугӕ сӕм ма кӕнӕм, фӕлӕ хъуамӕ уый тыххӕй мӕ уый ныхас у. Чидӕртӕ ӕндӕр хуызы хъуыды кӕнынц, фӕлӕ зӕгъӕм, ӕз афтӕ хъуыды кӕнын. Зӕгъӕм, йе ркӕсӕг Балхъары фысджытӕ хорз ахастдзинӕдтӕ кӕй и, уымӕн ӕвдисӕн цы у? Кӕсӕг-Балхъары цӕуы цалдӕр журналы, ӕмӕ сӕ журналты цалдӕр хатты мыхуыр ӕрцыдысты нӕ фысджыты уацмыстӕ сӕ къамтимӕ, сӕ цыбыр биографитимӕ. Суанг дзы радтой антологи, ирон литературӕйы антологийы балхъайраг ӕвзагыл. Разныхас ын ныффыста Битарты Вячеслав ӕмӕ Мӕхӕмӕтты Ахуырбег, афтӕмӕй рацыдис. Ӕмӕ йӕ уым рауагътой райдай Къостайы мӕ фӕуы абоны онг нӕ фысджыты уацмыстӕ, нӕ поэтты уацмыстӕ. Уый хорз хъуыддаг нӕу. Мӕ балхъайраг чиныгкӕсджытӕ ноджы хӕстӕгдӕр базонгӕ сты нӕ литературӕимӕ, нӕ аивадимӕ, нӕ поэзиимӕ. Сӕрмагонд мӕм уый зӕгъын дӕр фӕнды, дӕ ӕмдзӕвгӕ дӕр дзурдысты Зӕлинӕ, цӕуы сӕм уырыссаг журнал «Литературная Кабардино-Балкария», зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ сӕрмагондӕй нӕ ӕрыгон поэттӕн, нӕ ӕрыгон фысджытӕн баныхас кодтам, ӕмӕ йӕ уыцы журнал рацыди бирӕ хорз ӕрмӕг сӕ къамтимӕ, сӕ биографитимӕ. Разныхасы ныффыста ӕрыгон фыссӕг Тъехты Тамерлан, ӕмӕ афтӕ ома нӕ хӕсдзинӕдтӕ сты хорз, кӕрӕдзийы барӕм, кӕрӕдзийы ӕмбӕлӕм, ӕмӕ нӕ нӕ литературӕ кӕны хӕстӕгдӕр нӕ адӕмты. Ӕз уый нымайын хорз хъуыддагыл. Иу хъуыддаг ма уӕд уымӕ хӕлардзинады, ӕфсымӕрдзинады тыххӕй. Махмӕ фысджыты цӕдисы сарӕзтам аудӕг совет. Йӕм ис бирӕ хорз лӕгтӕ, Ирыстоны разагъды лӕгтӕ. Йӕ разамонӕг у Цыбырты Людвиг. историон наукӕты доктор, профессор, Хуссар Ирыстоны фыццаг президент. Ӕмӕ йӕ уым Мӕхӕмӕтты Ахуырбег, Уататы Зелим, Мӕрзойты Тамерлан, бирӕ хорз адӕм еудон. Ӕмӕ еудонӕй сӕ иу бирӕ уарзынц литературӕ. Ӕмӕ сымбӕлди ма афтӕ зӕгъы, цӕут ӕмӕ рауадзӕм нӕ сыхаг республикӕты фысджыты уацмыстӕ уырыссаг ӕвзагыл. Ӕмӕ йе бацӕттӕ кодтам, зӕгъӕн ис, уыдзӕн цӕттӕ у. Ӕмӕ йӕ уыцы чиныджы уырыссаг ӕвзагыл рацӕудзысты Цӕцӕны, Кӕсӕг-Балхъары, Дагестаны уырыссаг ӕмӕ ирон фысджыты уацмыстӕ. Уый уыдзӕни бӕзджын чиныг, хорз чиныг, нырыккон чиныг, хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа рӕсугъд, мӕнӕ нырыккон чиныг. Ӕмӕ йе уыцы хъуыддаг дӕр бирӕ цӕуылдӕрты дзуры. Суанг нӕм кӕмӕй зӕгъын, йӕ мыггаг барӕй нӕ дзурын. Уый загъта, ахӕм хъуыддаг ма саразӕм. Цы хъӕуы уый мӕнӕй? Цы хъӕуы уый мӕнӕй? Ӕмӕ Хуыцауы фӕрцы ахӕм чиныг фӕзындзӕни, ӕмӕ нӕ уыцы чиныг дӕр кӕрӕдзимӕ кӕны хӕстӕгдӕр. Кӕрӕдзиуыл нӕ бӕтты. Ермын цалдӕрӕй загътой Цӕгат Кавказы фысджытӕ куы рацӕуа чиныг, уӕд ын презентаци скӕндзыстӕм махмӕ, махмӕ, Мӕскуыйы суанг уже еубӕрцыдыстӕм. Стӕй ма канд кӕрӕдзиуыл нӕ бӕтты, фӕлӕ ма не взаг чи нӕ зоны, уыдонӕн фадат уыдзӕни мӕ бакӕсын ӕмдзӕвгӕ. Йе уыцы чиныджы хъуамӕ ӕвдыст ӕрцӕуа нырыккон литературӕ, Цӕгат Кавказы литературӕ цы уӕлвӕзад ли, еуый, еуыцы чиныджы фӕрцы фыццаг хатт уагъд цӕуы ахӕм чиныг. Хъуамӕ рацӕуа нӕ республикӕйы разамонӕг уый разныхасимӕ. Уый тынг хорз хабар у, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ерма мӕ фӕнды бафӕрсын, бирӕтӕ афтӕ фӕзӕгъынц, чи нӕ кӕсджытӕ нал ис, нал кӕсынц адӕм чиныг. Афтӕ у хабар? Ӕцӕгӕйдӕр чиныджы уавӕр хорз нӕу. Хъыгагӕн, чиныгкӕсджытӕ кӕнынц къаддӕрӕй-къаддӕр. Уыди ахӕм рӕстӕджытӕ, ӕмӕ ирон чиныджы тираж уыди 5000, 7000. Ныртӕккӕ та дыууӕ экземпляры, ссӕдз экземпляры. Уый тыххӕй ма адӕмы Хуыцау скодта мӕнӕ компьютерыл, телефонтыл, еу алцыдӕр и, еу кӕсы, ӕмӕ чиныг рдӕгмодӕрӕй куы загътам, иуварс хауы. Фӕлӕ уый у рӕстӕгмӕ. Фӕлӕ уый рӕстӕгмӕ. Чиныг уӕддӕр йӕ бынат ссардзӕни, уый тыххӕй мӕ куы зӕгъон, чиныг у адӕм хуыздӕрӕй цы хъуыды кодтой, стырдӕр хӕзна цы у, йӕ у чиныг. Ӕмӕ уый ӕнӕмӕнгӕй йӕ бынат ссардзӕни, уый тыххӕй мӕ чиныг у зондамонӕг, чиныг у фӕндагамонӕг, чиныг у рухсхӕссӕг. Ма мӕ фесафӕн нӕй. Залина, ды дӕ ӕрыгон, зонай, бирӕ бӕллицтӕ дӕм ис, мӕ ма нын сӕ сусӕгӕй радзур. Рӕсугъдгӕ сфӕлдыстадон адӕймагмӕ йӕ бӕллицтӕ иууылдӕр вӕййынц баст йе сфӕлдыстадимӕ. Мӕ мӕнӕн мӕ бӕллицтӕ цавӕр сты? Фылдӕр кусын, фылдӕр фыссын, адӕмӕн ме сфӕлдыстадӕй фылдӕр цин хӕссын ӕмӕ ирон литературӕмӕ мӕ бон цас у, уыйбӕрц бахӕссын аккаг куыстытӕ. Цӕуыл бакусын хъӕуы нӕ ног фӕлтӕры, цӕмӕй хистӕрты традицитӕ дарддӕр хъӕздыгдӕр кӕной? Фыццаджыдӕр мӕ цы зӕгъын фӕнды, фыссӕг, уӕлдайдӕр та ӕргом фыссӕг, иугӕр сӕ уыцы фӕндаг равзӕрста, уӕд уый у уӕззау фӕндаг. Уӕд уый дӕхӕдӕг систай стыр уаргъ, стыр уаргъ, уӕззау уаргъ, ӕмӕ уый хӕссын та ӕнцон нӕу. Фӕлӕ йӕм иугӕр дӕ ныфс бахастай, иугӕр дӕ зӕрдӕйы уыцы цӕхӕры, иугӕр дын Хуыцау сӕ уыцы курдиат радта, уӕд ын хъуамӕ дӕхи снывонд кӕнай. Дӕхи йын куы не снывонд кӕнай, уӕд ницы рауайдзӕни. Кусын хъӕуы алы бон дӕр. Алы бон дӕр хъӕуы ахуыр кӕнын. Уый тыххӕй ӕмӕ дунейы литературӕ ис тынг хорз литературӕ, тынг хъӕздыг литературӕ. Ӕмӕ фыссӕг дӕр алы бон дӕр йӕхи ахуыр кӕны. Алы хорз чиныг дӕр ахуыргӕнӕн чиныг у. Стӕй куы зӕгъон, кусгӕ, кусгӕ ӕмӕ кусгӕ, фысгӕ, фысгӕ ӕмӕ фысгӕ. Уый куы нӕ уа, уӕд ницы рауайдзӕни. Мӕнӕ бӕрӕгбоны поезд, зӕгъгӕ, кӕддӕр иу ӕмдзӕвгӕ афыста, стӕй та цалдӕр мӕй фӕстӕ иу ӕмдзӕвгӕ, уый куыст нӕу. Хъуамӕ алы бон дӕр кусай, алы бон дӕр архайай. Дӕхи куы зӕгъын, иугӕр снывонд кодтай, уӕд ын дӕхи ратт. Дӕхи ратт. Уый куы нӕ уа, уӕд сын ницы рауайдзӕн. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ ӕрыгон фӕлтӕр, нӕ ӕрыгон фысджытӕ, нӕ ӕрыгон поэттӕ сӕ уый ӕдзухдӕр ӕнкъарой, зоной йӕ. Ӕмӕ сӕхи снывонд кодтой нӕ литературӕйӕн, нӕ аивадӕн, не взагӕн, уый та уый амоны, ӕмӕ сӕхи нывонд кӕнынц нӕ адӕмӕн, йӕ абонӕн, йӕ фидӕнӕн. Мӕнӕ Гӕстӕн куыд загъта, кӕд сфӕлдыстадон адӕймаг уыцы фӕндаг равзӕрста, уӕд хъуамӕ ӕцӕгдӕр йӕхи снывонд кӕна литературӕйӕн, ныхасӕн. Мӕ йӕ хъуамӕ йӕ афтӕ тынг бауарза, йӕ удӕй, йӕ зӕрдӕйӕ, цӕмӕй цыфӕнды зындзинӕдтӕ куы уой, уӕддӕр ӕй ма рлӕууын кӕной, фӕлӕ йын ӕрмӕстдӕр, ӕрмӕстдӕр ӕй разӕнгард кӕной йӕ дарддӕры куысты. Мод ды уыдзынӕ ӕцӕгдӕр ӕцӕг сфӕлдыстадон адӕймаг. Абон у ӕппӕт дунеон фысджыты бон, ӕмӕ уӕ кӕд ис ахӕм бар уын ис фӕсидын поэттӕм, фысджытӕм, стӕй чи тӕлмац кӕны, уыдонмӕ гӕсгӕ цы ныхӕстимӕ сӕм басидис? Фыццаджыдӕр мӕ уый зӕгъын фӕнды, ӕмӕ фыссӕгӕн бӕрӕгбон нӕй. Фыссӕгӕн зымӕг дӕр нӕй, сӕрд дӕр, рдӕбон дӕр куы загътон, уый алы бон дӕр кусы ӕмӕ хъуамӕ куса. Ӕмӕ мӕ фӕнды нӕ фысджытӕн, цӕмӕй уый зӕгъын, цӕмӕй ӕдзухдӕр куыстхъом уой, цӕмӕй сӕ бон кусы уа, цӕмӕй сӕ чингуытӕ адӕммӕ хӕццӕ кӕной. Ныртӕккӕ чиныджы хъысмӕт куы зонӕм, афтӕмӕй хорз уавӕр нӕй, ӕмӕ фыссӕгӕн та йӕ чиныг адӕммӕ куы нӕ хӕццӕ кӕна, чиныг адӕм куы нӕ кӕсой, уӕд цӕмӕн хъӕуы? Уӕд йӕ хицауы тухӕнӕй мары. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ фыст уацмыстӕ цӕуой чингуытӕй, кӕсой сӕ адӕм, ӕмӕ уӕд аздӕр уыдзӕни хорз. Зӕлинӕ? Кастӕн. Ӕз гыццыл ӕндӕрхуызон хъуыды кӕнын. Афтӕ зӕгъыс, фыссӕгӕн бӕрӕгбон нӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ та фыссӕгӕн хорз ӕмдзӕвгӕ куы ныффысса, хорз тӕлмац куы ракӕна, уӕд ын уыдон стыр бӕрӕгбон вӕййы, ӕвӕццӕгӕн, ома сфӕлдыстадон бӕрӕгбон. Ерыс мӕхӕдӕг афтӕ вӕййы, мӕ дыууӕ рӕнхъы дӕр хорз куы ратӕлмац кӕнон, уӕд ӕнӕхъӕн бон ахӕм цин фӕкӕнын, куыд бӕрӕгбон мын вӕййы, афтӕ. Фӕлӕ Гӕстӕн раст зӕгъы. Ӕртӕккӕ фысджытӕ йӕхӕдӕг йӕ загъта, мӕнӕй хуыздӕр тынг тыхст уавӕры сты. Абон сфӕлдыстадон куыстӕй бакусын ницы ӕппындӕр ӕмӕ сфӕлдыстадон адӕм сӕхицӕн ӕндӕр куыст ссарынц, ӕмӕ чи зоны, ма сӕм уыйбӕрц рӕстӕг дӕр нал вӕййы, цӕмӕй сӕ тыхтӕ иууылдӕр хардз кӕной, Хуыцау ын цы лӕвар радта, ууыл. Фӕлӕ Гӕстӕн куыд загъта, алы зын рӕстӕгӕн дӕр вӕййы йӕ райдианмӕ йӕ кӕрон. Ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, мӕ цӕгдӕр кӕрон ӕрцӕуа зындзинӕдтӕн ӕмӕ куыдӕй зӕгъон, чиныг уӕд гас, чиныг кӕсын уарз, ӕвӕццӕгӕн ӕй афтӕ зӕгъдзынӕн дыууӕ рӕнхъӕй, мӕхи дыууӕ рӕнхъӕй. Стыр бузныг, абон нӕм кӕй саккаг кодтат, уый тыххӕй нӕ ног фембӕлдмӕ. Бузныг сымахӕн, фарны куыст кӕнут, мӕ фӕрнӕйдзаг ут. Цы фарстатыл дзурӕм мӕнӕ, уый у нӕ адӕмӕн ахсджиаг фарста, хъӕугӕ ныхас ӕмӕ ахӕм хорз хъуыддӕгтыл куы ныхас кӕнӕм, Хуыцау, хорзӕх саккаг кӕнӕд. Бузныг.